Pathen a chung, ama chungchang thu a, thilse atoh nei jouse aphulah na iti diu ham na le, aphulah na hin khat hin lang. Hashem yinkom damo kiti ji hin tin na chu. Hashem yinkom damo ti chu Pathen a thisan phu hin lang kiti na chu. Chu ipi seina ham tia le, het ding chu phulah kiti hi, eiho hi, akhohna khat hi. Judaism sunga hi, mi jouse hi, ti sei ding ham, Pathen hi lungnem lou. Pathen kiti chu, Pathen, El Nekamot Hashem kiti ahi chu. Phulah hat Pathen chu, Pathen ahi e kiti ji ahi chu. Na le, chu Am Israel te chunga thilse hung kibol jouse abon cheh a Pathen in, nikhat teng le Gentile ho chunga phu ahin lah thotho ding kiti ahi chu. Hia chu Pathen in athisan in, athisan chungin phu hin la in tia le, ngai jou behseh lou chu, ahivang ipi lou diu, hashkafa dihtah chu. Torah lhohbu inei ding uva le, chu itahsan thengsel ngai u chu, Pathen in phu ala ji. Na, chu hi khat ngai chu, chu Ivrit na sei teng le, koi hijongle mi ana kithat na, Gentile hon ana tha, hitobang thu um ahile, Hashem yinkom damo kiti ji chu. Hashem yinkom damo ti chu, Hashem athisan phu hin la in kiti ji ahi chu. Hethem uvem? Achu, tov, ipi le, Pathen jong ama, alhagao dop sang, ama chungchang thu ahung kicheh a, chule alhagao, athisan chunga jong Pathen phu ahin lah a. Chu dinga chu Pathen nang vang hin bu tauvin, tuni sei ding ho jouse. Kipana nei tiuvin a. Ipi ham tia tuchung Bereshit hin mu diu hi. Ipi ti ham tia le, Moshe Rabbeinu hi athi ding hung nai ta chu. Athi ding hung nai phat na hi, ipi ti ham tia le, גם משה רבנו לאחר שכבש את ארצות סיחון ועוג, וחנה עם ישראל בגבול ארץ ישראל. Am Israel te Sihon le Og ahin chai jou nunga Moshe Rabbeinu hin, ipi ti ham tia le, Israel gamgi china um vai ta chu. Israel gamgi china, Sihon le Og ahin khat nunga pe, map um lou la. Map um lou. Ta, ipi le, isei u chu ipi ham tia le. Ama hin ipi bol a, akhang uva mipi jouse ahin khop khom a. Amasang uva, athi masang uva phosal le thu ahin sei ta chu. Hiche phosal le thu ahin sei le dinga hi ipi ti ham tia le, בדרשתו חזר על חלק המצוות, Pathen in thupeh ana peh ho jouse chu neokhat repeat ahin bol ta lhon a. Ipi ti ham tia le, hiche pet tah chu, Am Israel te dinga pao 70 a Torah hi alepeh u ahi. Aseipeh u ahi, pao 70 a. Hiche a kona chu ipi ham tia le, והזהירם לשמור על התורה לאחר כניסתם, achu Israel gam ahung lut ding leu. Hoitah a Torah hi, hoitah a anitna thei ding uva na. Ahin chu, hoisel peh u ahi e. Ivet uva ahi a le, hiche Shiur Rav, Moshe Rabbeinu in Shiur anei patna hi, Shevat lha tarik 1 ni a anei pan hin tin. Itia anei chai ham tia le, athi nikho Zayin be Adar, na le Adar lha tarik 7 ni a anei chai. שהכל נהיה בדברו. לא, לא קשור, קשור לו. קשור לו. Chi, nikho 36 lut sah ahi na. Ai pi ra ve leu hen. Moshe in Am Israel te aphosal chu, ahinla, mi pho dan mai chu. Eiho hin mi kiphosal to vai le, kijum so. Hi khuti tang, hi ti tang, na hi ti lou, da khuti lou, direct, direct nga ki ai chu. Ne le. Ahinla, Moshe Rabbeinu mi pho dan hi nai chu. Hiti jeh a Am Israel te kapho ahile, jum kisa diu, kathu ala lou diu, na le, kachunga ei le khat thei u ahi ti ahet nai chu Moshe Rabbeinu in. Achu Rabbi Akiva in ipi asei em tia le, ikhang uva mi pho thei ding um tapoi ti chu chu. Na, achu ikhang uva mi pho thei ding um talou ahi tina pa chu. Tu khang jeng a, amaho khang a bon chu, tu khang a sei lou ahi vang ahi ta chu. Mi pho dan ipi ahi la, Moshe Rabbeinu mi pho dan chu. Direct a pho lou chu, remez ape tho ahi chu. Ipi asei ve le na pasuk nga. אלה הדברים אשר דיבר משה, hiche ho thu ho hi Moshe Rabbeinu in Jordan gal lama um pet uva, Arava, Jordan gal lama um pet uva asei ahi ati chu. Ipi asei e, gamthip gam a, בעבר, gamthip gam a, Arava a, במדבר, בערבה, Arava a, chule Yam Suf Maya, chule Paran a, chule Tophel toh Lavan toh וחצרות toh ודי זהב, hiti chu apho chu. Iga gel a kipho lut lou pi chu na. Khuti tang, hiti tang tina um lou pi chu. Ahinla ipi ham. Moshe Rabbeinu mi pho dan ahi ati. Hiti chu pho a missile te jum so nge nge la chunga kithuk chi thei chu. I het diu chu gil bol cha ihi tau chu eiho jong na le. Israel ihi thengset u ta chu. A chu eiho khat le khat ka vote pai chana kija to ngai am na. I hung kipho khel kha, i hung kijum so khel kha ahile chung langa chunga kithuk chi thei chu. Ibola Israel khat na jum so na. Pathen chapa khat na jum so na. Het them vang. Amo amo lou thu chom ta. Kijum so na lut te thu chom be a chi ta chu. Hia chu, ipi ham tia bana sei hi. Israel chate a jum so kha ding ati jat jeh na chu ipi abol ai. Moshe Rabbeinu in remez a pe tho hi ati chu. Mipi in ahet them na dinga na. Hia chu ipi asei ham tia le. Midbar a, Bamidbar a ti chu gamthip gam a um pet na ana chonset nau ho agel doh ding uva chu gamthip gam ahin jon pauvin ati tho. Nel ding gam ahin jon pauvin ati tho. Het them vang abana ipi asei. Baal Peor a achonset nau pai khat na thei dinga, ahe akimat don thei ding uva ipi asei. Be Arava, na le Arava hung kiti pa hi, ibola Arava chu chang chan man hai. Baal Peor milim semthu houna muna, ahung kipalna pau chu agel doh sah ahi ati chu. Mul Suf ti chu, Yam Suf maya, i jong ihin jot pauvin ati a chu. Min agel doh, Yam Suf maya ipi gana bol khel u ham na le. Ai ha, Pathen in hilai muna thi ding bep a eikoi u ham, kinungle tau te ti ho lou chu na le. Chu ho kigel doh na thei dinga chu, remez a pe chu, Yam Suf maya jong hin jot pauva ti chu na le, mipi na kihet them cha chu. Hia chu ipi asei, Ben Paran, Paran toh Tophel toh Lavan mun in jot pauvin, Tophel Lavan kiti mun toh la pumpi a kimu kha lou pi chu. Ipi asei na ham. Achu ipi asei ham tia le, Lavan, Tophel Lavan kiti hi manna seina le, manna chu ana kang e, Lavan na le, ana kang e ti chu. Achu manna ane uva kane uvin, thahdoh ding aum poi tulai ho, ti asei na khat banga na. Bread kiha ne le, thahdoh ding aum ji e ti. Ata chu manna khang lai na um leu hen, eiho aphun lai chu pan tei ding ti lai chu. Ai pi le, asei chu ipi ham tia le. Manna chungchang thu a, ana phun nau pa chu agel na thei ding uva asei ahi chu. Het them vang. Hia chu ven Tophel ve Lavan ti toh pumpi a. Ibola chu asei, iti chu asei hai sei vang chu. Remez a pe chu mi pho dan ahi nai chu. Achu ve Chatzerot ve Di Zahav. Na le, Chatzerot chu ipi hai. Korach te ho khanga ana bol khel nau pa. Na le, mi kinel na, ana kipat na pa hin tin. Aban le ve Di Zahav, ipi ham Di Zahav chu. Sana bong nou lim hung kisem pau asei ahi. Hiti chu remez a tak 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 ta, ahin jot pan na mun ho asei a, kila mi ho mipi ho akihet thei chet chet u ahi tai ati. Hiti chu mi apho ahi. Lut ni ai ko ma. Nakhon. Tila ma jong chu la le chu pshat. Ma la sin sei dan nu a tua sei pau chu. Ne ti pshat ti te jat chom chom thei chu. Tua na sang chu pshat khat um thei chu vang a, na sei bang va chu Rashi na sei dan nung sa sei diu hi na. Chu Rashi Torah pumpi a Pirush lin pen tan tin. Chu lin pen ti le first step hi hi na. Zung zui a sei diu chu. Ipi asei ham tia le, van ve le. אחר כך הסביר משה לישראל שהעיכוב במדבר לא היה בגללו, ipi asei. Nahet uvam Midbar lhanga eiho lai muna, gamthip gam a ti chu, Midbar a, nel ding gam a i hung um pau hi, adang ahipon, nangho chonset jeh a ahiuve ti aseipeh nom ahi ati. Achu ipi asei. Horeb lhang ti chu ve Sinai lhang na le. Hilai muna, Sinai mol a, nu mol maiya hung din pet uva chu Pathen in Israel gam jon ding hileu hen, ipi asei, jang pat a ni thum kah a jot lut diu ahi ati. Na, ahinla na chonset nau jeh uva, sao tah hung boi be kit u ahi e. Hiti chu ahin phoh e. Abana ipi asei, ila chu, Sinai mol a kona hung potdoh masang uvin, nangho a dingin, Shoftim, mi chung uva thutan vaihom ding kalhenpeh uvin. Amaho in nachung uva thu ahin tan diu. Ipi asei, הכבדה שיש המשפטים שלהם, שכן מעלתכם גדולה אצל השם, והמעבד את דינכם, אז עונשו גדול, hia nahet diu chu Pathen masanga nangho hi nadinmun u asang e. Hia nabol khel ni teng le na kijotna diu jong sang ji mong ahi e ti chu. Hia chu nasa chungchon a chu minui dayanim ho kasher tah tah ho hung kilhendohna ding uva, nangho in, nang ka hung kilhendoh diu pa ho ipi ham tia Israel gam a kitup tah a nachenna thei diu ahi e ti chu. Hiti chu thutan vaihomna umlou teng le, ithei lou ahi chu. Hethei uvam. Khosung kiti momo chu chanvai hom um lou va hile, khat le khat kivalhum to jeng ahi chu. Ipi asei a bana hi. Moshe Rabbeinu Israel chate aloupina ahin sei chu a bana mi. מעלתם של ישראל ברחם שהתברכו, jou jou a Israel te aloupina ahin sei a, nangho hi, Israel chate, nangho hi, ipu ipa te Abraham a kona vangboh chang nahi tauvin na. Ipi ham bracha pi chu ga simdoh leu hen, changa. Hashem Elohei avotechem, Pathen, na Pakai, na Pathen u, na pu na pa te Pathen uvin. Yosef alechem, achung uvin, apung apung in hin hapbeh u hen lang kachem, elef pamim, 1000 vei 1000 in nan piu hen. Hiche ama ten vang aboh chu. Hiche jou jou a chu, hiche kei bracha hi imacha hilou pa, kei imacha hilou pa, vang kaboh nau nahi e na le. Ahinla vangbohna dihtah chu ipi ham. Pathen in, ויברך את ציון כאשר דיבר לכם. Second kapeh pa hi, vang kabohna kapeh pa hi, mihem tahsa phe le vun nei imacha hilou pa hi, vang kahin boh pa hi, agvul aume, limit aume ti. Hia chu ipi ahin sei be, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, hia chu Pathen in jong, na asei banga vang hin boh jing tauhen ti kit ahi. Chu ahin hapbeh kit ibola, Pathen a kona vangbohna hung pa chu gvul bei hung hi ta chu. Limit bei hung hi ding ahi chu. Hia chu ta vang ahin boh hi e ti. Hiche vang ahin boh jal a chu ipi ti ahi. מכאן זה מוסגן ברחם שהתברכו יהיו בהם 600 מיליון גברים מעל איש גיל 20, והוסיף זוהי ברכתי אבל השם. Keiman vang kaboh nau hiche hitan, Pathen in vang nahin boh diu, limit bei hila nahin boh diu hitai ti. Hichu aliyah masapen hi a. Aban vet uva ahile, Moshe Rabbeinu athusim pa ahin sei be ta chu. Kei in Sinai lhang a koma chun, nachung uva thu katan na ding pa hi, ahi ding dol in, ti sei ding, ka jou tapoi chu thu katan ding pa hi. Hia chu Pathen in, Dayanim ho, thutan vaihom ding ho, kahin lhen be dingin thu eipe in. Hia chu nupi lah a kon ken itobang mi nahi uvem, nangho lah a koi koi chu koi koi kahepoi. Hia chu nalah uva kona hung kilhen uvin lang, אנשי חכמים, miching hi diu, אנשי נבונים, mi thil hethem hi diu, akikhetna hi a, ipi ham חכמים, ipi ham נבונים. Miching hung kiti teng le, חכם kiti teng le, isei ba, ti sei dam. Thil khat direct a tan la thei na le. Megam bol la sen piti sei. Sao ta sei val lou na le. Thu asei ni a koi ta sao le ahei poi, ahei koi le lou. Jang pet na, akam kih lou hela, asei lha a chomcha tah tah asei lha thei. Mi chu miching, chu khatna. Anina a, amasanga ipi hung lhung dem ti avetna busa nei chu. Hiche kabol a le, hitia mun a kipal thei hi. Hiche kasei a le, hilai mun a kanampi kipal thei hi. Hiche kasei a le, ti hetna hi chu, hethem chu chu חכם miching. Hiche helou be, helou be a pao ho chu aching lou tina hi ngai chu. Achu amakho ding avet thei chu ama hin. Achu chu חכם hi נבון hung kiti teng le ipi sei nam tia le. Thu, thil khat a kona thil khat kan mat thei. Hethem vang. Thil khat pa na jing na ding a chu, thil khat a kona la thei, thil khat pa na jing, aban ban a, vetsahna khat a, tuni Rav Aaron Abutbul shiur kangai a. Vetsahna khat a mi khat chu netilat yadayim ti taute. Asil dom ta chu. Asil ding ahile khatcha um ta, khatcha ti chu ipi sei na ham. Atin ro, nail polish nu ta. Nail polish chunga chu ipi ham thil abe be kit ta chu. Na. Alou le abailam pen ta ding a, ben e kibe ta chu khut na. Hiche chu khut asop na thei ham. Hiche kahet theina ding a chu, hin khut mikvah na lut tang kate. Tvila, khut tvila. Na le. Numei kide teng le, itobang ho chu khatcha thei a tu. Khat na, khat na, khat tai kila khom le le, hethem vang. Halakha khat tua lai ding lai che, halakha pan hettheina ding a, halakha pilpul ra pan, pilpul, pilpul ati ti chu chu. Hethem vang. Dinmun khat na ipi tin thu na tan dem ti na het nom jeh a chu, dinmun dang dang ho toh nan vet khom le. Na, adang ho a kona adan pa kitan lha dan nan vet na, hiche dinmun chu na la a nang dinmun a na apply. Hethem vang. Hiche chu נבון, chu miching. Thu hethem pa. Mi khat chu chihna bouseh anei a le thei kit lou vai chu. Hethem vang. Chokhmah seh seh anei a le thei kit lou. Chu thu aban khol be lou va tan lha. Na khol be thei lou tin la kichai hi ai chama. Hethem chal be thei ta lou. חכם ti miching ti a le, sei bang a direct na thu tan lha ding tha nei ai chu. Na. Tha nei hethem na nei vet la kicheh se tak ta het lha thei chu. Sao sei koi le ngai lou ma ding a chu na. Ahivang a, ahet kha lou be thil hi teng le upai nei ta lou pi chu. חכם in. Hiche ding a chu נבון hung ngai kit nai chu. Hethem vang. בינה hung ngai phei נבון ti chu. Thil khat a kona thil khat na. Hiche dinmun a hi lekhabu a kisun ta lou na. Toh, hiche toh kilou dinmun dang pi um am. An vet ding ta chu. Hethem chu chu נבון. Chu chu hung ngai kit nai chu. Hethem chu thil che dan chu. Cha kona chu akisun lou khat na chu. Hiti chu an kaidoh kit nai chu. Nga chu Moshe Rabbeinu halakha ijat nam khat 800 ti ta. Ahai 300. Ahai mel in, Othniel ben Kenaz in, alho bu apil pu, alho hatna pa ahin mangcha in, anavon pa, anevuna pa, anatuvuna pa ahin mangcha in, hiti chun halakha, ahai mel jouse chu ahin kaidoh kit in, hoiya kona kaidoh, pilpul. Hethei ma, dinmun khat le dinmun khat atatoh le, lai mun a ti hi, lai mun a hiti ding ahi ti, ahin kaidoh le, alakha tamtah le, ahin sodoh kit thei chu. Hethem uvam. Chu navon hi ahi chu. Hia chu nangho lah a, ralfong pang ding kha, hung khat ding khat chu ipi ham tia le amasapen tah. Mi tzadik ahi ngai. Chu amasapen tah ahi ding, anashim kiti pa tzadikim ho seina ahi chu. Anina chachamim hi ding, na, athumna nevonim hi ding, abana ipi asei, shemukhanim bashevet ba'anashim mat'imim lihiyot shoftim. Hiti chu, ti sei dan, mi dan lhendoh diu hi ati, na chunga thutan vaihom dinga. Ipi asei, ti jou a chu mi ahin polut uva le, achar shehevi'u lefanai et ha'anashim, tia chu mi ho chu ahin lhendoh ho chu kamasang in ahin puilut uvin, keiman adinmun tung chun kahin hoppi tauve. 1000 chunga thutan vaihom ding, 100 chunga thutan vaihom ding, 10 chunga thutan vaihom ding, tia chu hoitah in 50 chunga thutan vaihom ding, tia kan lhekhen tai ti. Chuin, dayanim ho komin, hitin thupeh kanei in ahi. Tuni chan geiya, nangho hi, nangma dinmun nakium uvin, ahinla tuni vang, mipi dinmun a naum u ahitai. Mipi chunga thanei dinga naum u ahitai. Hijeh chun, ngaiuvin, havu metunim badin, nathutan nauvin chingthei uvin. Na, sum nanpeh be mana chu thu namo tan ding hilou. Tulai, het, ralpa, sei jing jeh hi nama. Na, Israel gam a jong, khamul, chol, lukhuh, vamkhuh, na, vet le chun, gin um a um jing, ahivanga. Ipi ham, guhthima sum ho jeh a ngol a, halakha ding ma tan lou, atam jeng ahi chu. Kikhap chet jeng ahi chu. Ahi chu, tabang dinmun ahi chu, chihthei tel ngai na. Ipi asei. La, hi. Achu thutan nauvin chingthei uvin. Shim'u et ha'anot shel shnei ha'tzadim bechol ma'aseh, tia thu natan teng leu, alangto in ngai uvin. Langkhat seh seh ngai ding ahipoi. Alangto a nangai ding a thu chei dan pa chu. Alangto a nangai jou teng le. Ipi asei. Asur lachem lefached me'af zol le'inam, koimacha nakichat lou diu ahi e, ti thutan kiti chun. Gam im hu ashir o gibor, amipa chu mi hausa hihen lang, thahat, mi thahat jeng jongle. Nangho thu tah hi, ti sei dan, ama vetnomna jal a, ama thahat le sum choina jal a, chun thu pa tah nahei koi ding asur ahi e. Ipi dinga, ajeh chu thutanna kiti pa hi, nangho khut a um ahipoi. Pathen khut a um ahi e. Nale, nanghon Pathen lungdei lam pa nakholdoh diu bou chu ahi e. Ahivanga thutanna pa Pathen khut a um. Nanghon nanop ma nahei koi uva ahile, nachunga kitruk ni tina ma ahi. Nakhon? Halakha nei u chu nai hon. Lekhabu nei u chu a kona chu nale Hashem lungdei lam pa kikhol ahi chu. Ahipoi le hijat teni men ete, he de chu, eima mihem, eima dinmun jenga jong. Koima kichat lou ding. Kachate school a la kaisah ding. Koimacha kichat ngailou. Koimacha maipha vet ngailou. Nale koimacha sum choi hen lang, thanei hen lang, power nei hi jeng jongle. Athu la ngailou. Chu la pan, eihil pau, khat, Torah in eihil pau hi. Nale, mihem mai ve hih uvin ati pa chu chu. Al tigoru mipnei ish, mihem mai ti mong mong ve hih uvin. Nabol diu chu adih pa Pathen lungdei lam pa chu bol uvin. Ipi asei abana hi. Velakhen, hijeh a chun, hoi ta. Ipi asei em tia, hizarti et mimei hadayanim, lo lemanot dayan biglal asoro, sei bang uva chu. Sum achoi mana dayan a natun lou diu. Akija bol mana dayan a natun lou diu. Ahilou le insung lena kona hung kon ahi mana, dayan a nakoi lou diu, na. Ahinla ipi ham. Chihna le Hashem ginna anei dungjuiya bou natun diu ahi chu dayan kiti chu. Hashem ginna neilou khat chu dayan a tun diu asur ahi chu. Hashem ginna neilou khat chu dayan chu koidoh tang. Houbung chairman a tun diu asur ahi chu. Hethem uvem. Asur ahi chu, houbung sunga lamkai khat ti chu Hashem ginna nei hi, ahi ngai ahi chu. Hijeh chun eiho houbung ihamphat dan dan u hi, min election umpoi, umpoi tiu. Ahoi pen hi ahi chu. Hethem uvem. Ahoi pen ahi chu. Hijeh chun election bol te chai le te la Hashem ginna neilou beh khat hung kitungdoh le iti diu. Hilai Israel dinmun chu hi chu. Hethem uvem, democracy kiti mong mong Torah in adeilou. Chu khat chu het ngai chu. Democracy Torah ahilou chu. Ipi hile, hung kha jep mai te, ahivanga, ilou diu. Chi Torah ahi chu. Velilmod anachnu tzrichim. Hethem uvem. Thu thah thah jong inet diu chu. Baruch Hashem, Pathen lungset jal a India kum laiya Rav Avigdor Miller in Lekha na tao mai chu. Ama hi America a Hashkafa Yehudi, Juda khat hin dola, lungput ding dan dihchet chungchang thu dola, pakka ta chu. Leiset chunga, ama in question adoh nauva answer bol ho khu. Koima mai phavetna umlou, jang pet e ngai chu. Hashkafa jang pet, Rav Lenny Yossi nong ajao na. Kha best ai, Juda khat hina dola Hashkafa na nei nom le, lekhabu asang sang na sim ngai chu. Shortcut um e koi hai. Rav Avigdor Miller lekha ho sim in. India kom lai a. Hapta seh le, ama 2001 a na thi ai ta chu. Hapta seh le ka kiprint doh chu, ana houlim doh ho na. Hapta seh le ka print doh kana sim sim chu Pathen lungset a tuchan gei chan ham khat gei background a pang ai chu. Nga tua ka sei pa chu, naki thengset tahor chu, Hashkafa Tehora chu tua sei pa chu. Democracy kiti hi, election bol ding, lamkai tundoh ding, mipi in tha nei ding kiti ho hi. Torah in akidah. Hethem vem. Lamkai kiti chu, Hashem din a nei tundoh, hol ding tundoh ti jeng. Hethem vem. Tov. Hile hen. Lo le mane Dayan biglal asoh sei bang uva chu. Hashem din a nei bou chu Dayan a tundoh hi ahi e ti chu. Et she'elotchem hakashot tafnu elai. Question na nei jouse chu kei kom in hung in ti chu. Hethem chu na. Hiche asei jal a chu Hashem achung in alunghang in, Tzelofchad te, chanu te ho chungchang thu a halakha ahi min sei. Kha ve asei tau chu la na. Hile na ban, haderech le'Eretz Yisrael. Israel gam ta ahin sei be tau, ahin sei be a pi asei. נסענו מחורב, Horeb lhanga konin hung kitol uvin. Moldi gam lentah chu hin jot pau uvin. Ahinla Hashem in lamkah sung sese a chun. Iti sei ding ham, nasatah in eihin vengpha uve ti chu. Hia chu, ahet ding chu ni thum sese Kadesh Barnea, ipi asei, Kadesh Barnea chan ilhun na diu va chu ni thum sese ana lut e ti chu. Hilai mun a chun ken, nakom uvin kasei in, hung uvin, Israel gam theng lut tau ti uve, lut u tin sang lut tau ti uve kati na hile. Nanghon ipi nasei uve, Chet HaMeraglim na le, ahipoi, ilet masang uvin, gam velhi sol masang u tin nati jeh uva, tuni gei a hitan u hitai. Hethem vem. Tua apeh na ilut ding thei u hitai e ti chu. Ahivanga ipi ti ai, ilut thei lou ding uva, i um lou nau chu ipi ham. Chet HaMeraglim jeh ahi. Israel gam lut louna ding ham. Lo. Jova ai bou chu khet khel lou le. Ken jova ai bou chu. Tui an jep ma kona chu ya na. Tui jep pa chu Chet HaMeraglim jou peh hilou. Timeline um lou ai chu lai, timeline um lou. Aharon hing nalai am Chet HaMeraglim a. Ata chu, nakhon, nakhon, nakhon. Ata lampi a hung kitol kit nauva. Nakhon, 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 nakhon. Nakhon. Nakhon, nakhon. Nakhon. Yafe. Yafe. Tichu, gamthip gam, ahilou le, chu kitoh ta chu. Ajeh chu, ivet na hile, Miriam toh Aharon hung thi chu, kum 40 kipan ahi ta chu. Akipat, kum 40, ahung vaitham na di kum 40 chu kipan, akipat jou ahi ta chu. Hethem vem. Chuti ahile chun ke. Ta vai pe la ban chal ti vem. Na chu Chet HaMeraglim a, achonset nau chungchang thu ahin sei ta chu. Moshe Rabbeinu in iti ahin sei chu. ואז ניגשתם אלי כולכם, hia chun ilut ding kon chakhat uva hin gamsung, nahung uve chu kakoma. Ahi, Israel gamsung hi, gave masa hiti uve, agam hi, Hoilai ipi pao a tho uva, i melma hovin ipi pao a tho uva, hoiche lampi a kona gamlut thei ham, ipi tile hoilai mun hi hoiche koite kho hi kiman masa le bai pen ham ti hetna dingin mi sol ti ve ati. Chupet tah a chu Ratzon Hashem Torah Hashkafa chu pi hi di dol hai. Moshe Rabbeinu chan a nom lou bai cha babul ti la. Ibola nom lou hai. Ajeh chu Torah Hashkafa chu hi ai chu. Hashem chunga kingap phot u angai e. Chu dinmun a chu hethem uvam. Chu dinmun a chu Hashem chunga kingap phot u angai e ti chu. Pia se, chang gei miracle a pui lhung u ahitan. Ala miracle a lut diu dol hi, hethem uvam. Hia chu ipi ta sei be be u ham. Khoi ven ati hi chu, ahinla pi hai. Hichu akihethem na ding uva chu Moshe Rabbeinu in pi asei ai. Akihethem na ti asei chu. Kihethem chu enchem ma'aminim lo. Ze lo haya tov be'enei Hashem. Hiche tua dan a hung thumna pau chu Pathen mitmu in ana deisah na hipoi hin. Ki hera'etem she'enchem ma'aminim lo, ajeh chu jeh a kona Pathen natahsan louna u kilang e. Hethem uvam. Aval ani hiskamti vechavanti haita, vechavanati haita she'ulai shetira'u she'ani lo mone'a mikem milishloach tahziru bachem. Hia chu, hiche pet tah chun keiin kasei pa chu. Chevin kana ti hi, ibola chevin kati hai. Ajeh chu, kham lou hela, tuh tang lou hela, koma kona chun hin kimat toh thei leu chun ti chu kalung deilam na hi e. Hethem uvam. Nalut diu chu kadei hipoi la. Tov. Ha chu la. Um ji chu ve, kha ve ting la. Hethem uvam. Mi khat chu la phat koma na gache ta. Ha, kache nom dan, adu da. Hung sei ta na le. Achom ma hethem ding tin sei kate. Kha ve kana do chu. Ha, kha ve hi, iji jong. Pho jap jap ma, sen jap jap ma, pha hilou ham kati. Khat langa ngailut ding na, khat na kha ve le, am ngaichatna dinmun umlou ding ham, umlou ding ham. Rapan te dama. Ibola, bola sen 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 na sen di o. Thil long na jep set, thil jep set ding. Na ho ding. Chu keu se chu lou. Mehadrin, min ha mehadrin chu in kon ve leo chu na ajan ding bol. Chu le khilu se na hoi de set di e. Cha kona chu pi na ga e, pi ti, pi het vai cha kona chu. Bol hin ti na chan na le. Bol hin ti a kona chu, bol hin ti na jil do chu, hethem uvam. Hethem uva kasei dan chu. Hethem uvam. Hethem lou na. Kan tha sei kit chu. Arapa koma kato chu. Hana, kha ve le iji hi pho a. Ahi thei a le, osa ngam ga ho jop jop ji a pha hilou ham kati chu. Chuti le, neo khat hil jong angai jin kha ve le na. Arapa pi sei. Pha hi di ong, chu keu se chu lou a, na kisen ding, in value sin ong, ajah theina dinga, na sei be na alai ding ahi e ti chu. Jep set khat thei khat ong, na jep set be kit le, oh, mehadrin na, in kon value sin ong, an jah be kit le, khilu Hashem ong, hoi a hoi ding, mehadrin top hoi pen ahi, bol in e. Cha kona chu pi na jil tai, bol in ti, hethem uvam. Hethem tau chu ta chu. Hia chu, bol in ti a kona, bol in ti kijil dai chu. Chubang thima chu Moshe Rabbeinu in bol in ati chu. Ahivang, chua kona chun kimat to leu ti hi adei. Hethem uvam. Ahivang, ipi ti tai, mipi na mat to talou. Ipi asei bana hi. Ale, lachen pakhat hia chu ipi ti ham tia le, na kigel, na kimat to thei talou phat ngal uva chu, to, chuti ahile tin. Keiin, mi 12 kan lhengdoh in, ne, apha pen tah dinga, mi 12, achadik pen, chadik kim pen ho kan lhengdoh in, phung jouse a kona mi khat cheh kan lhengdoh e ti. Mi 12 chu phung jouse a kona na ladoh a le, phung khat val chu. Hethem uva. Levi te jao lou vai chu. Iti phung khat val thei hai. Manasseh le Ephraim ma le. Phung khat val di ti nai chu. Jesu Manasseh toh Ephraim ni na sim tha ding ahile, Levi toh kigop le 13 lhing di hai chu. Hethem uva. Achu alangpi a Levi kisim tha teng le Manasseh toh Ephraim kisim khom ji ahi chu. Yosef kiti na. Yosef ahung kilhen la Manasseh toh Ephraim chom chom ahung kisim teng le Levi kisim tha ji lou ahi chu. Ken alangpi a gam kihopna chungchang thu toh kisim tha ji lou pi chu. Ken, amaho achal chu Pathen hi ahi chu. Ahi le, Levi te ho chu Torah jil ho ana hi uve chu. Chachamim ho chu sei ngai u chu. Angai jeh uva chu, chuvang hi adih thei lou khat um e ti hen. Hashkafa te Torah hi Torah jil ho koma um ahi chu. Hethem uva. Levi te gal kona chi ngai lou pi a. David te gal kona che ngai lou pi a. Ke. David te gal kona che lam het khang. David te henge che amaho chu tum bia sim kit u chu na khat ding va. Hai pi le kin ho bol ding a na le lhagao, bita temple kin ho. Hai pi le bele hen. Nangho a dingin mi hi, mi sang le, a cha dik ta, 10000 cha dik pen dinga mi 12 ka lheng doh in, Levi te vang pang pouve ti chu. Het ding chu Am Israel pumpi Baruch Hashem, Tehora, na Am Tehora, Am Chashuva kisoh kei chu. Ahivanga, halakha bouseh juiya, ahivanga, Ratzon Hashem khol jing kikhel ahi. Mi khat chu tzadik, halakha, baki, to, hoi nang kikhop jong le, athip ma, a fel pen a pang het thei um vang. Ahivang hashkafa a fel thei um e. Het thei um vang. Hichu kikhetna pa chu. Tun dati le umi ho ve di hi leu hen. Na le kipa pol khu ho. Eiho sanga hat jo diu chu. Eiho sanga hat jo tama tam diu chu. Ahivang a, ahivang, nakhon. Ahivang hashkafa hung lut teng le, akipalna hung tam ji ahi chu. Ipi ham kipalna chu. Na dungma, Shehut Leumi, amaho ding chu, dung chu a chesed chu. Eiho dinga yahareg velo ya'avor chu, thina chu kilhen di chu Shehut Leumi lut sanga, na. Hiche bang chu i vet ding ahile. Kikhel ahi chu, jeh chu hashkafa hung ta. Amaho dungjuiya chu chesed, khat le khat ngailut tona pa, sang jo a tiu chu. Sang jo lou pi chu. Nangma hinkho pa masa joi ti pa ma i koi jo ahi chu. Yafe, hichu chu amahon asimna pa chu. Shehut Leumi aga che a, chesed aga bol uva, thilpha kisim ahi chu. Neh thei am. Ahinla, hiche abol uva kona chu koi khut noiya kikoi u ham. Neh thei am. Pasal khut noiya kikoi, mun chom chom a, numei kiti chu, numei ahina pa hi, a insunga um ding ahi thei chana. Rav Chaim Kanievsky adoh u chu question. Mi khat chu, numei khat chu, Pnimiya ni um ahi chu. Slikha. Midrasha ni um ahi chu. Khat chu gal a um, Pnimiya a hoi a hoi jeng chu. Khat anai a um, na, kile le ji thei ahi na kona. Hiche elai mun a chu che kit na hile. Iti sei ding ham. Chuti tah a hoilou chu Pnimiya chu. Na, chuti tah chu hoilou a keng a kile le ji thei ni sia. Rav Chaim Kanievsky adoh chu. Hoiche pha jo am. Agamla pa aga che a Pnimiya a um a, in kile lou beh a hapta hapta hung um ding. Na. Tua chu hoiche pha jo am alou le, hoi behseh hi jong le, in a kile le thei pa chu pha jo am ti chu. Yafe ibola. Numei kiti chu anu apa khut noiya um ahi chu. Ti chu Rav Chaim Kanievsky in asei chu. Hia te, numei kiti chu anu apa khut noiya um ahi chu. Shehut Leumi a lut teng anu apa khut noiya um talou chu. Achanga kivaipo keu la mi pasal dang ho vaipona hung um ding ta chu. Ya kipal lhu ta mai chu. Rav Mordechai Eliyahu hen lang, Rav Ovadia Yosef, Rav Yitzchak Yosef. Koi ham apha la. Hethem vem, Rav Shlomo Aviner ti ho, Dati Leumi ho, Rav ti ho boina phal kit mai chu. Hethem vem. Sisa hashkafa kibah louna pa chu. Amahon ipi avet uve, ahoi hoina pa bou vet ding ti, chesed avet u, apa chu avet uve chu. Lei la het ding chu, i kipal lhuna thei pa vet ji ngai ahi chu. Nakhon tu cha pa mu ji talou uve chu. Sui thei lou chu. Ase jong vet thei ngai, apha jong vet thei ngai, ase jong vet thei ngai. Chu Torah hashkafa pa na le. Kipalna thei, kipalna thei imu lou uva, ilai thei kit lou uve chu. Kipalna thei jong vet ding na. Na chu, a sikul pa kinei chu, eiho langa hon. Hethem khai di langa chi ho chu sikul kibol ahi chu. Hilanga chesed man asei banga chu. Ama kipal gei dinga hial na mitzvah bol pa chu, mi pasal kha ko la sum na gala a, che tzedakah na pe tabang chu. Hethem vem. Mitzvah haba lidei avera, avera. Mitzvah khat chu, chonsetna kona na bol le, chonset hi ahi chu. Ya chu, mi khat khat jong, alhep, alhep, alhep uva kasei chu me. Kei chungin akingam poi, ka rapa Yalkut Yosef a, Otsar Dinim LeIsrael a bana, achaina pen a Kuntres Kedoshim Tihiyu a, kichehsel a posek eibolpeh u ahi, numei kiti chu, Shehut Leumi a che ding asur ahi kiti ahi, ka rapa in asei chu ipi kasei be dem ti pen kati chu. Hethem vem. Kei thanop le thanop lou na poi. Ahi lou lou. Lama lou. Tu khang a ding a sut u chu Rav te chun. Finish sa ham. Tu khang a ding a sut u chu. Yalkut Yosef chu hoi ti khang a ni sa. Audio tel kasei chu. Hitnadvut a bol a la. Suti ka ga ji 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 ding. Clalit ho dunga bol toh ding. Mun chuti tah khat ho toh lou ding. Phal ahi na dem. Asur. Rav Mordechai le pi sa hitnadvut in lang pi le asur hi e. Hethem vem, asur, asur hi jeng jeu, sei be ding lou. Iti tama, iti lampi ta um lou, asur le, asur khala nga asur hi jeng ahi chu. Hethem vem. Toh kha lou ding chu mei hi ahi chu, ka jam ngai ahi chu. Ipi le, parasha lang lut na ti ve, o, sei sa. Poimo ahi chu, poimo ahi chu. Chazon Ish in ipi asei e, Shabbat ni a numei khat shiur le ma lut ding thu nahet na ahile, Shabbat ni a gari na start ding, na lhai ding ahi. Na lhai ding na ga huhdoh ngai. Khamur dan dan chu na, Shabbat na palkeh ding ahi. Shabbat na palkeh ding ahi, ti chu ama huhdoh ding chu. Nahon. Numei sepai apan khel a, khat langa, khat abol ji ho khu. Agam a dinga na kin abol ji ho. Khaite, ya fe, khaite, kan sei de chu. Pasal khat chu, na, mun theng lou mun ho, numei ho aumna mun ho taute, sei ngai be sa, kijona mun ho taute. Galut ta chu. Lut kating, kikang se, ti sei dam. Lhu mai thei, lhu mai thei, na ti thei dam. Galut ta chu. Ang pot teng le ama chu ipi ti na la de, asur ham mutar ham ama chu. Ne thei mam chi dan chu. Pasal khat chun numei jinei nailou, numei ong khat. Lou kan sei di chu, kan sei di chu. Pasal khat chun numei ong khat sugai ta hen lang. Na, aji, numei, aman ji jong anei, cha jong anei ta chu. Ahivang a atum beh numei nungah khat aga sugai ta chu. Cha anei ta chu. Mitzvah, pia uvia mitzvah subulhit nam? Asubulhit chu. Oh, rega, rega. Abol lam, abol lam, ga ta, abol lam, abol lam, ga sei te. Nakhon, khoi ta ka sei chu ga, dol mu chang. Mitzvah pa subulhit nam, subulhit lou ham? Asubulhit chu. Ana bol tong le to, ya fe ken cha ka nei thei, ka jinu cha nei thei, ta pa kha su chu tin ching ka ting, a ong e si ka sugai tang ka ti te mitzvah, mehud mehadrin, mina mehadrin na ka subulhit ta chu la. Numei ni pasal ni, wa, ya fe. Mutar ham? Ya fe, chi chan chu la shiur leumi jong. Mitzvah bol um na ve ta. Ne them am? Ahivang chu mitzvah na bol chu, i sei banga chu. Al ba, aba li de avera hi chu. Ne them tam ta chu, them di chu. Ne them hi ka het chai ba, akichihna dinga na doh jong ka het chu. Halakha in aphal lou chu chu. Hashkafa keu ta lou chu. Halakha in phal lou chu. Ne them am? Hashkafa khetna halakha hi chu. Ne them am? Rav Eliezer Melamed in amaho khat pin nei halakha sun pa in. Hitnadvut na na bol a le mutar e ti chu ba. Ti sei dam ne, negia nei pu mas bol te halakha pasek bol te na support nei. Ha? Negia chu dati leumi ho tim gana chu pasek bol. Chai vang negia nei u. Ne them am? So, as ei khat vai, ama hin, ei ho sei sei la, side feeling nei a thu sei vai chu. Ne them chu na. As kichi thei ngai chu. Halakha jong ja Rov Gedolei Israel ho sin asur he te sei be ti um lou. Ne them vang. Tov cha ti vang. Ya chu, Bezalel khan a, Rov Gedolei Israel thu khia chi pi dan dan chu. Bezalel khan a, khat via, khat loi pau toh kheu sa sim kha toh na le. Rav Dov Kuk dungjui a, corona lai ta chu, khisun kikap di asur he ti Rav Dov Kuk. Bol lou de ti, Jesu na kor um poi ti, so um poi ti. Na le lhagao lam pang. Ahin, ila di ham le thu pa chu. Chibana chu Rav Dov Kuk chu chas vechalila, hilou pi chu, ase hilou pi chu, he ti, tzadik, tzadik gadol hi ahi chu. Ahivang a, daat yachid hi ahi chu. Gedolim jouse Rav len pen jouse, Rav Yitzhak Zilberstein hi, Rav Chaim Kanievsky hi, na le, Rav Nissim Karelitz na hing nalai pen a chu. Hing talou le kilom, khet chen ta he. Hing nalai le kilom, Rav Nissim Karelitz. Amaho loi hi a, chu keu se chu lou a, Rav David Yosef ho a, Rav Yitzhak se, Gedolei Israel na sim na min pha thei jouse, bon lai kap de ti so keu chu. Daat yachid mit batel chi ahi chu a kuna chu. Ta chu, ipi ham khat chungchang thu a jong. Koi ham aphal a, gadol ho min pha di leu hen. Rav Chaim Kanievsky, Hazon Ish, Steipler Gaon, i vet uva Rav Mordechai Eliyahu, Rav Ovadia Yosef, amin na min pha thei jouse, Rav Ben Cholabash, na min pha thei jouse, min pha leu ve ta, aphal khat cha um lou ahi chu. Hiche a kona chu khat le khat in apang langa kona mutar mutar tia kona chu ichepi thei lou chu. Asu he tiu chu. Ha? Hello, kei Ziyut Leumi pa kasei tau tua. Ziyut Leumi pa jong chu toh sei banga chu haskafa ti ho la, hethem uvam. Rav khat len khat in thu khat asei tia na mo lhai jeng thei lou chu. Gedolei Israel atam jon pi sa jong chu na vet ngai ahi chu. Hethem uvam. Atam jo dungjuia kichai chu. Chang haskafa poimo tah khat tau. Chi taute, chi taute. Ni sam bou nei taute. Bese. Haska, ipi kei avon a vet diu chu. Sepai jong pan ngai lou, Ziyut Leumi jong pan ngai lou. Asu. Midrash a kai jong jeo, alo le course khat kijao vin lang, alo a le ji kinei doh ta jeo. Ti ma. Lou pi chu, lou pi chu, gamdan um lou pi chu tabang chu. Gamdan um, ka noi a nu, ka noi chan a nu. Kei ka noi chan a nu, ka nao nu in jong. Mi batel abol chu, hethem uvam, batel kibol thei chu. Skill set chu lou a, langa, tau lam nei chong na le khat. Am nong chu pitan vin. Ama no, batel abol chu kei vai chu. Ha? Sira batel kibol mo hilou pi chu, agam che dan hilou pi chu, khop um lou pi chu tabang, tei tei ding kiti. Ami osin kisa chu la, pia sai vai. Bezat Hashem. Chen. Chal ti ve, chal ti ve, minute 7 bou nei ta ve khat. Bezat Hashem Thursday ni ham khat le, Thursday ni le hoitah in, Thursday ni le, ol tin pha khat le ve na ve ta ve na, sei chungchang thu mama hoitah in. Kichi diu a, sei na ti ve. Alo le jing tin le jo jom diu ta parasha hi. Ha? Si bou pha na la, minute 5 chai thei lou hel diu chu. Ha? Ipi le, acho chungchang thu hi, ipi le, kichi ding ga sei nga, ga sei chai nga ding kati hin, chana khat na. Ka naonu toh kihou khat ahi chu. Ipi asei ham tia le, mi khat ana jo lai chu, na le. Iti ajo lam tia le, ama hin. Ziyut Leumi a che tang o ti, ka nao hi Baruch Hashem toh Midrasha lut dinga um ahi chu. Na le, Jerusalem a, Midrasha hoi pen loi khat na lut thei dinga um ahi chu. Kipa um a um ahi chu na. Ale alut got na hi, iti sa Haredi Midrasha chu, ama Haredi background a kona hung hilou chu, alah lou jeng ahi chu. Eiho vetsahna khat na eiho chu, kilhing jou lou ahi chu, dinga iga kigel a le. Kipa i khu ham ham vang vang na le. Ahivang Haredi background mong mong ti teng le, smartphone choi lou, ki um lou, ti hethem uvam. Boi a boi ahi chu, ahivang Baruch Hashem, Pathen thilpha, Pathen khotona an nei a, an lah lut na ta chu. Kipa um a um na. Ngai le an lah lut jou nung uva hi, langa, kho uva kinung le le, kho uva khat in kihoupi chu. Na, lut tang em te. Lo kei Midrasha ka lut tai ti. Ipi asei, lo, khovetsah nam sung in nangho, Bnei Menashe sunga hi tabanga, nang tabanga, apao he, nam sung kithopi thei ding mi angai e ti chu. Asei doh chu, ahi he he o. Tun, laimun a chun, mipi a dingin chesed bol da ta ding. Hijo khat le chunglang ka lhun tin le ka boi lou ding ham. Na, chesed hi ipi ti le, Bnei Menashe sunga ka bol thei ding ham, ti chu, langa kona chu ka bol lou, Ziyut Leumi ka bol lou, vale, ati chu. Ka donna Midrasha na lut ding ahi tan, Bezat Hashem na. Midrasha na lut teng le Torah nan jil diu ahin, nanghon diu, numei hon, numei na het diu jouse, hoitah nan jil diu ahin. Na hung pot pot le, harcha na bol ding, shiur na bol ding, zikui harabim na bol ding. Hiche a kona chu, zikui harabim bol khel a chesed len ding um tapoi. Hiti chu chesed na bol ding ahi. Hethem u chu na. Ipi asei ham tia le. Ahile, lefachot, ipi ham, khat ho beh in na, hung khat tang em, suti ho ka beh in, lai in ka chen lang, tin ka tong in lang, khut, ti sei dam, neo khat chesed ka bol le le ne ti e. Ahi thei poi e. Ipi mong mong boi ham ti. Ka sei ta chu la van tin na sei kit tin ta le, lekhabu alim ka kap da ka vetsah. Yalkut Yosef a, kicheh sel a Rav Yitzhak Yosef in psak ape hi, na le, asur ahi. Asur iti a isei u ahin, asur a jong kiti khat chu, ipi dinga, hilai mun a, lo, kali seh seh nan toh ding, lo, gan ho bou nan toh ding, abang adang mun chom chom a na kisol ponte ati diu ahi e. Chu ho jong thupi lou, hethem uvam. Hoilai mun a na sol ding ho le, Ziyut Leumi min ahung kiphah le na jam ding ahi ngai chu. Hethem uvam. Ahi chu Gedolei Israel hon, asur ahi tia le, holbe da jeng ta jeu. Na jam ding ahi ngai chu. Hethem uvam. Hilai mun a chu khuti thei, hilai mun a khuti thei. Ong thol na ding hol lou ding chu. Hethem uvam. Torah sunga kipalna atam jo hi ve leu hen. Ong thol na ding hetna, holna a kona ahi chu. Dugma kan pe ding chu. Shmuel toh Saul. Saul in ipi bol a Amalek te that dinga gal sahna che ta chu. Aga che ahile, ipi ti ai, Shmuel in Gadol Hador pa in Rav in pen panpi asei, khat cha nan hing hoi lou ding ti chu. Ipi ti ai, Agag lengpa an hing hoi ta chu. Na, chule gancha thao thao tah, thao tah tah an hing hoi ta chu. Ibola phal lou ham, Midrash in sei chu. Ai, chu gancha ho lima Amalek ten doi a hat dan dan u chu. Gancha bong thao tah tah jong kisu thei u chu mihem ho. Na chu gancha ho jong na hing hoi lou ding an ti chu. Ahile, ipi ti tai Saul lengpa in. La, Pathen a dinga ahoi cha cha hi kan kai, kan chai ding. Ama gel a chu ahoi cha cha hi ahi chu. Hethem uvem. Gadol Hador pa na tha soh kei ding ti, tha soh kei hen lang le tuni nikho Messiah hung ding ta chu, Amalek um lou ding ta chu. Hethem uvem, chuti talou chu. Ipi a bol ai, ama in alunggel a neo khat, ama gel dan a, chesed gabol be thei ding, na le, Pathen, deijon te ti jon kibol te a, Gadol Hador thusei pa ngai lou va. Angai chu, Amalek te gatha chu mit na chu, angai chu, angai ahi chu. Ahivanga, neo khat na tia hung che ta, neo khat hung che, jang phat na che ding pa, neo khat hung che le, ipi ti tai hung kai sao sao teng le hung kigamlha cheh cheh ji ta. So, hethem, tobang chet na chu, ama nung ana bol pa chu, neo khat bou chu, Agag lengpa toh, ahin hoi bou seh chu hi ngai chu, na le, chu le gancha them khat, ahivang ipi ti ai, hiche jeh a chu, aleng hina pa kikah lha ahi chu. Na, hiche a kona chu bolkhel lian pen hung hi a, tuni chan gei thu u hi la, Amalek te khut na kona. Hethem u chu na, thil neo cha cha ho hi chu aboi a, kasei jing kei ahi chu. Shualim ketanim mechablim akeramim, sial neo cha cha ho hi chu, lengpi le sugam ji a. Hia chu, iga gel a hile, chesed, na le, ivet na le hoi a hoi jeng ngai chu. Rav pa in iti asei vanga chu, iti jong ibol a le thei nante tia iman psak in kikai teng le boi ji ahi chu. Rav ten asur tile adang hol ding talou, jam ding jeng jeu. Asur tile asur. Hethem uvem. Haredi leumi kiti jong um uve chu amaho hi. Ipi Haredi leumi. Koi ve le Tzafon lang che teng le imu ji mai teu. Alo lai a jong ma chu. Kipa pol a khu uvin tin, kipa pol len in tin na. Peyot jong ta chapang jong peyot khat uvin tin. Phone jong kasher bou choi uvin tin. Strict a strict uve chu. Hethem uvem. Amaho jong school anei uve chu. Amaho yeshiva na. Amaho yeshiva anei uva, yeshiva jong a strict a strict chu kasei chu. Ga sei hen lang le, eiho, eimi ho sanga chu hatah a strict jo uve chu. Hethem uvem. Phone kiti, anu le apan kasher phone choi lou ahile, alutsah lou jeng uve yeshiva. Hichan a chu strict uve chu, hethem uvem. Rav Shalom Cohen ipi asei ai, yetzer hara kelkot ahi ati. Hethem uvem. Haredi a kona kaidohna thei dinga, Haredi leumi hung kisem ahi ati. Hethem uvem. Achu igel a le, oi, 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 kei chun la thakhat ihi ham tia, na kigel le, oi, chu strict dan dan u ivet na hile. Kashrut jong mehadrin. Na pa nu no me, so me bol talou, na le. Me u se hoi pen Haredi ho tabang bang hi uve chu. Ama bou leumi pa gapang ngai bou chu. Kipa pa bou khia pai lha nom bou se, lou bou se, akiva nai. Chu bou chu kikhetna pa. Ahivanga ipi ti jong. Hitabang dinmun ahi jeng vanga chu. Rav Shalom Cohen ipi asei a. Yetzer hara kelkot ahi uve ati. Gel leu hen, Rav ten thu ahin sei teng le na. Igel a le, higayon toh kitoh lou behseh jong tama tam ji chu ahivanga. Nakhon, ahivanga ipi asei. Gadol Hador khat in, asur tile asur, jeu jam ding hi ngai chu. Hethem uvem. Chuchu toh Asur leumi chungchang thu a jong. Asur, Rav Mordechai Eliyahu in jong michtav asot. Asur chamur ahi e ati. Alut ding asur e ti jeng u chu. Tu khang a ipi asei uve. A Rav te ho min mama kinai chu. Ipi asei uvem tia Rav Mordechai Eliyahu chun, hiti nasut vang, hiti ahi adu ada tiu chu. Nai sai lou pi chu. Alekha bol kiti, alekha, aleta jong kicheh sel a um chu. Asur ati. Mo hi, mo hi, Rav Kook, an jui lou, ama min a pang, ama na Rav Mordechai Eliyahu. Ama min a pang kit lou. Chu ba lai vang jui kit lou vai chu. Chu la. Ya chu ama hon dinna nei lou pi chu. Ipi le isei nom pau chu ipi ham tia le. Shirut leumi kiti mong mong hi, ahithei lou ve ngai chu. Si chungchang thu kasei ngal ngal hi a le, minute khat cheh seh ka lang kating. Second, minute keh khat. Bli ne le. Ipi ham tia le. Nachana khat a sepai hung pang ding ho jong, eidoh chu na, kaya Baruch Hashem hung mit kha jeh hung hi a na. Eidoh ahi chu. Ale, pasal ho sepai pan teitei ngai am eiti chu. Angai poi kati. Na. Hoi te chu ti hi a le iti, agam chu iti, agam a dinga hung kipedoh ngai chu la. Na, ka Medina a dinga kipedoh ngai chu la. Ka don na lo, ibola Medina dinga, ibola Medina kin na bol ngai ong te. Ajeh chu vetong a, ivet na hi a le, Chet HaMeraglim a, Israel gam asei set jeh uva, ichan gei lhung u ong ati chu. Na, kasei tin, na lhai khen angai ti. Akhatna, a Medina, a country, agam, iti sei ding, akivaipohna pa seiset nu ahipoi. Agam ahi ati seiset na. Chu khat ahi na le, lhai khen ding pa chu. Chu khatna ahin tin, anina a, aseiset jeh uva chu, achung uva Pathen lunghang ahi e ati. Agam angailut lou jeh uva lunghang ahipoi. Hethem uvam, kikheh ahi chu. Aseisetna pa, lashon hara pa chu Pathen in adeilou chu. Hethem u chu na. Hichu hinte kikhehna pa lhekhen ngai ahi chu. Acha chu ipi asei em tile, ahipoi chuti ahi a le, agam chu ven ngailou na ti. Aveng ding dol um nai na. Aveng ding chu amasapen tah het ding Pathen ahi e. Anina a, tua hapta masa parasha imu chu, Elef le Mate, Elef le Mate na le. Phung khat jouse a, mi 3000, mi 3000 kilheng doh uve. Ibola, mi khat cheh a dinga, mi khat chu galkon a chele, khat in ama dinga Torah jilpeh ding, taona manpeh ding, khat in athil alo ho achoipeh ding ahi. Tun veleu hen, Israel gam a sepai pang ho toh Torah jil ho te ding leu hen. Themcha bou hi ahi chu. Kitoh thei mong mong lou ahi chu. Nge tu, tubang dinmun a chu Israel gam iti ven diu. Ven tahtah ding dei le Torah ha jil a jil u ngai. Chuti le alang lang kiven to ngai chu. Chu hi chung chona chu Torah jil ho kiti mong mong Torah sepai a pat ding asur hi ahi chu halakha dungjuiya. Hethem uvam. Torah jil a Torah thengsel a jil ding ahi chu. Rav Ovadia Yosef in asei chu la. Ibola sangan thao sunga lha gup gup kiti ding. Hethem uvam. Sangan athao, atahsa thao a, ibola, idi jiji diu hin kaidoh jiji ding, yeshiva toh sa jiji. Aban le gadi kit jiji. Chua kona chu hoiya Torah lhohbu a lut diu ham. Hethem uvam thil chi dan chu. Chu Rav ten thil khat chu ahin sei lha a le hashkafa chu. Torah hashkafa na le. Rav ten thu khat asei le, jam ding jeu. Hethem uvam. Asur tile jam ding hi, bol tile kichop lut ding hi. Hethem uvam, Gedolei Israel ho atam lua jong jong kikai ahi chu. Kichehna chu na. Wala gei phat na kichehna mo ati thei ta. Bezat sem jing le, aban jom hiti ve a. Ta. Bol kha dinga leo na.